mga suki naton dinito naton live streaming haadon YouTube page. Ako si Neil Globa. Happy weekend ha iyo nga tanan mga kasangkayan. Bugos nga sinerangan Visayas, maupay nga aga ha iyo nga tanan. Oo. Upod gihapon nga kinugumusta naton anaton mga nagsusubaybay hagawas ito naton region. Dito ha Cebu, dito ha Davao, dito ha Manila. Oo. Kunain man ka mga parte ito naton region nga dito naton nasod maupay nga aga ha aton nga tanan. Happy weekend. Gan siyempre, ang mga OFW dito ha gawas, ang mga siring paghintatawag nga modern heroes. Kumusta ha? Ang mga OFWs, hain man ka mga parte doon kalibutan, anakon madakaang mapasok, nahingala sumba. Nga pangumusta hay yung tanan maupay nga aga. Weekend na liwat, no? Sabado na liwat. Kalaksit pa na buwas, ngadlaw pang Sunday. Domingo de Ramos. Among na yun sinisiring nga magwawagayway hin mga lukay. Palm. Oo. Tingnan yung palm tree. Oo. Lukay. Mga misa buwas, may aday ni sinisiring bindita lukay. Ini nga mga lukay, panmiminditahan, sos, ha mga bungsaran at simbahan, makita na luwat kita nga nahilira itong mga inin na magtirindahin lukay. Intawon, buhay-buhay ni Rano. Kay pinanihihimo ni Nira, ha? Ito nanihimo ni baga diri kadulog rumamay kay baga kinanglan may skill kagihap, ha? Kay diri nga tanan nakakaglara hidon na lukay. Amo nga may adala mga nagbabaligyahin mga nihimo. Abilidad ni ret panihimo ini nga lukay, ha? Sanglit irang manin tawon ini nagiging source hin talaguddi nga income. Siring pa kay buhay gihapon, di ba? Oo. So ayaw kang alimot ha. Anay, mga napakyanit iba. Ano man kuno itong lukay? Kung nabibinditahan na kuno itong lukay, para ano man kuno ito? Didahan na Ash Wednesday, amo itong ginamit didahan na sinisiring ang panmuring an pagbutanghin na uring haton agtang sign ni hidon na pagtikang hidon na season of Lent. Amo nga nagpapamuring kita Ash Wednesday. Tikang kita katapo-tapo, mabalik kita ha tapo-tapo. So hindi remind la kita hido. Nga pagsulod hiton season of Lent, kinanglan masantop nato niton pagpapaubos permi. Ha? Itsinisiring paubos kita kay tikang la kita hatapo-tapo. Anay, antes kita umunhan, maupay kung ma-comment ka mo ha? Ma-shout out, pwede. Kung ano man itong iyo observation, ano itong iyo gusto ipabati, ayaw pagdalang ha. Didi lahat comment section para mabasag yap nato nini ha. Para batian gyap ito ni iyo sinisiring nga comment ha. Oo. Labi na ito nato issue nga pagtatagdon paghihisgutan niya nga aga ngan please paki-follow ini nga aton, paki-subscribe ini nga aton YouTube page kay regularly maghihisgot kita
Kada adlaw, alas 9 aga, 9:30 ba, malay ba ko para maghihisgutin mga sinisiring burning issue. Ang mga maghinungdanon nga na magpaso-paso nga mga himangrawon nga mga issue haya na nga mga panahon, ha? Oo. So, maupay kumbaga, mababatian ko gyap kamo labi na, masiring kamo. Nagkikita ako tikang dinit imo lugar. Bas maupay gihapon. O, para siring pa, inin na nagkakadagyap kita din idiya, kutob din ito na mga nare-reach ito nato na inin na hurihimang raw. Of course, parang kita itong YouTube worldwide. Basta may ada kalangitan, karigsigon, may ada signal itong internet, ha? Maaabot. Di ba? Okay, so, amin buwas, Domingo de Ramos, Palm Sunday, ganito nga mga ang kalagsan, kumbaga, na kakasabot ka mo sinisaring binisaya nga pagtatambal. Ini nga kuan, laya na nga lukay. Laya na, meaning binimbitahan nga lukay, gingkakan ito altar. Ligid leton altar. Hatong tagsa-tagsa nga paningmalay. Diba? Igin bubutangan ng tamtax, igin papakot din na may purta. Bininditahan ito nga lukay. Pero iba ito, ako na akong bagahin tulinggan, may da sinisiring nga binisaya nga pagtambal. Ginkukuan ito, gagamit sugad itong imo panit, nanlalapaka, may mga rashes. Dana ito, kumbaga kuan, allergies, o kung ano, nanlalapaka. Ito nga, ininlukay nga laya, igintatampo ito nga baga, ginagamit it incense, nga dinadagkutan, ginsusunog, gintatarampo ito, ginsusunog ito, ngan, ikaw nga damot lapaka, bugos nga lawas. Kaya may dito mga cases nga, bugos nga lawas na lapaka, gimpapag taklap kahin ulun, taklap, ano ito, ginlulukop ito yung lawas, katimet asohan to sulod. Lumas ka, kumbaga kuhan, naka-brief ka lang kung lalaki, naka-underwear ka lang kung babae, katima, nagtatakop kayo doon imo kuhan yung taklap. Parit aso di makagawas. Amo ito, igbababalhas ka, katima, nawawara. Kanang binisaya ito nga pagtambal. Mga nagluluon, amo ito sinisiring nga. Kanang kasanhi, yan na, of course, may mga medical kwan na yan na. Inin experts na ira ito ginkikita, then papatumarong ka na rin kung ano nga medisina. Pero ang kasanhi, amo ito, bisan ako naka-experience sa kito nga, inin papasohan ka, magtatakob kahin taklap, na namulod ginagamit ng mga pagharing, ipagpaso, ini nga mga laya, nga mga inin palm, ini nga lukay. Oo. Okay, so nga di kita ito na itong istoryahon niya ng adlaw, ini nga natabo nga pagpamumusilakan mayoralty o Albuera mayoralty candidate Kerwin Espinosa. Ani vice mayoral ani running mate, ang kandidato ka vice mayor nga Mariel Espinosa Mahinay, igugihapon na lawas. Dili may braso. Nadarang gihapon na hospital ngayon tulong nga iba pa nga ira mga ayudante. Puros na nidaraha hospital. Kasangkulop ini nga itabo ha. Kasangkulop. Kwenta Sabado yan na Huwebes. Mga alas 4:30 ha barangay Tinag-an hiton Isabel. Kay nangangampanya
unta ang mga kandidato ini nga grupo nira Kerwin Espinosa dito ha Barangay Tinagaan. Mga alas 4:30 ang kulop. May ada sniper daw. Kay ito nga gymnasium ha Barangay Tinagaan, backgrounder la ha, ini nga Barangay Tinagaan, siring ni Kerwin Espinosa, it kapitan di dahini nga barangay, diri nasuporta iya kandidatura. Hi Kerwin Espinosa liwat, adi hidon partido ni former Congressman Ching Biloso. Kita lalatag nato nini nga mga information kay para maintindihan niyo. Agap rin bibinalas na ako. Salamat gihapon. Kay itong balhas, usay itong pangilalang ko nung maupait imo sistema. Bababalas ang mapasuway din dito na akong kinamumutangan. Anyway, ito nga Barangay Tinagaan, it kapitan dida, diri supporter ni Kerwin Espinosa. Kay Kerwin Espinosa, ditong linyada ni former Congressman Ching Biloso. Katima, itkaatbang nga politika ni former Congressman Ching Biloso, it incumbent niya na ngay Congressman Richard Gomez. Amo ito doon na kwintang kapitan dito Barangay Tinagaan, di itong grupo nira Congressman Richard Gomez. Dito ini nga gymnasium ha Barangay Tinagaan, dito nangangampanya ang slate ni Kerwin Espinosa. Alas 4:30 ang kulop, baga may dadaw ko na sniper nga tigda nagpanmumusil. Warin nila masasabdi kung nakain. Ada, hakatapusan, nasamtan nila nga nakadto tikang inusa nga panimalay. May dalalaki nga usa nga baga sinisiring nga suspected nga namusil gihapon, dumalagan nga nito nga panimalay. So bayin nito ni istorya ha, baga gintuturong-turong na naton kay kasangkulop pa yun nga hitabo, Kerwin Espinosa mismo, nagpatawag na yung press con, bisa na nakadto ang hospital, may daniya statement nga ginpapagawas, hakulop, atubang nga yung press con, kay nakagawas na hiya, gumawas siya hakulop sa hospital, marang kamo niya rason, nasing niya, diri ko na hiya gusto, for security reason, magpabilin dito hin hospital la Ormoc City. Kaya teritoryo, lugar kuno ito han mga Gomez. Nira Richard Gomez na nira Lucy Torres. Sanglit nagdagmit hiya magikagagawas, ngan siring niya, ado na lahiya haira balay magpapaupay. For security reasons. So natabo ini, nga sinisiring pamusil hiya, didahan alas 4:30 ang kulo pa nakaging Huwebes. Na tudlok nga dohin usang nga panimalay ha Barangay Tinagaan. Ngan hangkadtuon han Albuera Police Station ini nga panimalay, didto nagka-corner ang unom nga dapito nga membrohan Ormoc City PNP Command. Mga kapulisan na nakadto sulod din nga balay. Ngan ang balay, siring mismo ni Kerwin Espinosa, tinatang iyahan, hinusang Pepe Soko. Ada daw ko rin ni District Engineer o District Engineering Office dito sa Port District. Nga ni siring ni Kerwin, amo ni kunot haya pagkita, bagman. Ambot ano itong mga bagman, direct nakakaintindi. Di ba? Ako pag election time, basta mga
pambaril na, may sinisira ito ng bagman. Pero ito, kay kampanya man, I do not know kung anong kahulugan. Basta bagmans. Ang amo itong term nga ginamit ni Kerwin Espinosa din ang press conference kakulok nga adlaw. Kaya nagpipinamati kan iya narration na niya pag-istorya han bugos nga mga itabungan iya mga suspetsa. So ini na. At mga taga-Albuera PNP station nagrespondi kadto hiningitabo. Budong kala dito ito nga balay nga tinatagyan ni nga Pepe Soco. Ito na DPWH Engineering District. Tinapurang ko no init mga gumis ni Richard nga ni Lucy. Siya rin ni Kerwin. Ini nga ito naging lalataga version ni Kerwin Espinosa. Kaklaruhom ta. Version ni Kerwin Espinosa. It version luwat, it mga gumis, waray pa natin mababati kutob yan na kay waray pa yung magpagawas ni statement, waray pa luwat yan magpatawag in press conference. Para mabatihan ni Rasay. Anyway, itong mga facts yan na nagkakagawas based on hitabo mismo, katimaan follow-up, operation ng kapulisan, ganit ira initial investigation. Dito hininga balay, nagkadadakop unong nga dapito nga kapulisan, puros mga membro Ormoc City PNP Command. So magpapakiana ka, siya rin ni Kerwin Espinosa, nag-aano habarangay Tinag-an, Albuera, ang kapulisan nga naka-assign dito Ormoc City PNP Command. Karong sigon, gawasan ira jurisdiction, gawasan ira area. Amo itong pakiana nga dako. Ano sa pa nga baga i-explica riyan na hidon Ormoc City PNP Command kay ang kapulisan nga na-corner dito ni nga balay may mga armas nan may dara nga mga bala. Magdara ka nga rin mga armas ganhin mga bala karong sigon nakadtukahin posible inkwentro. Ready to fire. Kumbaga kuhan. Ready to fight back. Na-corner rin dito yun yung panimalay. Nga tinatagyan ko ni Pepe Soco. Na-disarmahan, kinaptan ito ng Albuera Police Station, nga itong pinakabago nga impormasyon nga ito nasagap, yan na, aadi na ini, kustodiya hidon PNP Leyte Provincial Headquarters, San Jose. Ngan gin-relieve gihapon na iya pwesto ko mo director itong Ormoc City PNP Command, si Colonel Arisa. So, ining tanan, plastado na, ngan hi Kerwin Espinosa, dinan pagpakyanan ng mga taga-media, ano kay baga pagkita itong punot dulo hini. Kwando ti Kerwin, may daniya kalugaringon nga pananaw, sanglit nagsiring niya nga connected din hidon politika. Ano iya term nga niya ginamit nga inindesperado na daw kuno itkampo ni Congressman Richard Gomez kay nangunguna yana siyahan hiya didaha Albuera gimpupog ko kuno iya pagdaragan Albuera ngan ha 4th Congressional District haira mga rally-rally tagdamo kuno na attender rally ni former Congressman Ching Biloso kontra ngadduhan kampo ni incumbent Congressman Richard Gomez. So, amin nga nasa na yung Kerwin Espinosa nga baga dapit desperado. Nansiring pa ni Kerwin, ini nga mga tao, Colonel Arisa, ang mga tahuan at Ormoc City PNP Command, mga trusted ko no ini ni Mayor Lucy Torres, nga asawa ni Congressman Richard Gomez, nga mismo ni Congressman Richard Gomez.
So, kumbaga connecting the dot, pagtuo ni Kerwin Espinosa, may daniya mga pagduda kay itawag ba ni persons of interest. Punta, hura mo bubuhay nga level, hinpagtawag na suspect. Itawag pala ni persons of interest. Ano't mga circumstansya nga naging persons of interest, kay nakadtuhiran crime scene. Kati mga kaapiran, Ormoc City PNP gaman, kati may mga armas nila, ngan may mga bala. Pakaya na, nag-aano ra dito barangay Tinagan. Duroy, nga natabo ang pamusil, kati manakadtuhira. Di ba? Tinuod good man. Baka connecting the dot. Magpapakiana ka, nakaano man ditong kapulisan. Kaya di man nira upo ditira jurisdiction ito ng Albuera. Kaya din kapulisan, may din nira sinisiring AOR. Area of Responsibility. Ibutang ta, itong kapulisan din niya Leyte, di rin pwede kumadto Northern Samar. Kaya may dalawat nira lain dito nga PNP command. Itong Tacloban Police, di rin pwede kumadto Habasay para magtuman itira trabaho kung mo PNP. Kung kumadto man nira, ma-coordinate nira nga namo ni sinisiring may ada coordinated na tatabo ito joint operation. In this case, mga nagawas nga waray. Sanglit, dako nga pakiana, nag-aano ang kapulisan ng Ormoc, dito ha Albuera, particular dito may crime scene, han matabo ang pagpusil kan Kerwin Espinosa. Dinahan Webes ang kulop, ang gabi, ang orostorya dahil, ano ba motibo hini? Kay Kerwin Espinosa, manunumdum kita, mga tuig-tuig na naglabay, nag-ako ini nga self-confessed drug lord din ni Regionate. Nag-ako ini. Panahon ng drug war ni Duterte. May danganin niya siya rin nga abisuhan ko niya para pag-witness hitong crime against humanity ni former President Rodrigo Duterte dito sa The Hague. Pero di rin lang niya kahatag gunit detalye kay siya rin niya inin warihiya katungod. Pero abisuhan niya. Nagkakagawas niya na nga mga istoryahon, darahan kapusila iya. Nagtutuo hi Kerwin Espinosa nga inihira Colonel Arisa nga mga kapulisan nga yana gintutudlok na persons of interest nga nada kustodiya itong Leyte PNP command. May ada posibilidad ko nga may nagsugo or may ada nadadabi nga lamaw pa kaira. Hining nga sinisiring mission dito ha Tinagan. Kay itong Ormoc City PNP command, it LGU dito, it Mayor Lucy Torres. Ngarit kapika sa kinabuhi ni Mayor Lucy Torres, amo na Congressman Richard Gomez. Amo nga Kerwin, didan iya pagpagawa sa ni statement, nangangaranan ni Richard Gomez, Lucy Torres, may na pa, Karen Torres, nga bugdo ni Lucy Torres, nga board member hitong Leyte. Amo itong baga na ngaranan ni Kerwin Espinosa, didahan niya press conference nga gindumara. Naguhulat gihapon kita itong side nira Richard Gomez para siring pa mabatian naton istudyohan naton panmatian naton, di ba? Kay iini naman ini nga mga statement akampo ni Kerwin Espinosa. Itpakiana kung ini mag-escalate ba ini. Sinisiring bulos-bulos. Hinauton ta diri.
kay diri maupay nga nagtitika haranit eleksyon nabutho insugad hini nga mga hitabo. Hikirwin na sila nga ma-file ang kaso. Frustrated murder, kung ano pa. Isasampak kontrahan mga gintatawag nga persons of interest. Katungo dito ni Kerwin Espinosa, pagsampay itong kaso. Maghingi tayo ng justisya. Mapay nalaliwat nga nagabay Kerwin Espinosa nga isubmit paghingi tayo ng justisya haadon mga ahensya ng indudungdan. Di ba? Makalilipay yun nga nagabay Kerwin Espinosa nga itong will of justice, excuse me, amo na itong magkaring jurisdiction nini nga kaso. Kaya di rin maupay nga itbalao di kakadakamot. Sinistering lot nga maghimaka bubulusan. Kaya ito kinabuhi ito nga namiligro kan Kerwin Espinosa. Kung kumita ka mo iya video nga nakad do hospital nga nag-aagaw-agaw makaginhawala. Nag-uutok-utok ang pagginawa. Kakulop, ang preskon, baka maupay-upay na. Kada ako nga improvement, buyag. Dulo-diretso na nga niya pagyayakan. Amo nga siring ko, maghuhulat-luwat kita doon na side. Siguro, Ormoc City PNP Command. It's side ni Congressman Richard Gomez na ni Mayor Lucy Torres. Kay itong PNP, under in its supervision, hit LGU. Yan na, may na sinisiring local government code nga itong PNP, ithepe hini, itnapili it mayor. Dahil naramit local government code, doon ako na. It LGU. Di dahil doon pag matagadlaw ng operasyon itong Philippine National Police nga naka-assign din itong LGU. So maupay kung bagahi Mayor Lucy Torres magpagawas lo ng statement, Congressman Richard Gomez, kay mga nangangaranan niya nga posible may ada kalabtanan magpagawas gyapon ng statement nga nitong leadership itong PNP Regional Office 8. Baka di nilot pwede na PNP Region nga magmamingaw la. While may da sinisiring damo nga mga pakian na hini nga hitabo. Kahit dako nga pakian na hini. Legit ba? Ini nga mga kapulisan nga nga to Albuera. Mga kuan man ini. Nananginano na ba PNP Regional Office ini nga aspeto? Kaya itong kaso ini, may din criminal, may din administrative. So PNP Regional Office, kinanglan paspasay gyapon pag investigar, pagalukip-ukip ngan, makagdesisyon nila. Kaya ada na kustodiya yan na. Hitliti PNP Command. Ini nga sinisiring persons of interest. Kaya ano nga susuhestyon kita nga itong PNP maging madagmit itong pag imbestigar itong side ni right administratibo kay yan naging papakian na itong publiko kung kaya nung nga natabo nga ini nga pamusil it nahidadabi nga tinatawag person sa interest kapulisan.
Amot mas mabugat hining nga implikasyon. Kay kapulisan, in general, kabugusan, amoy nit magsisiguruhin peaceful nga pangampanya ngan eleksyon. Sanglit, di rin maupay panunggon, pamation, hikitan, nga iton nadadabi yan na hindi nga pamusil, kapulisan. Kaya pwede magpakiyan na yan na, makakatapon pa ba kita? I am referring hiton mga mulupyo dito hininga lugar. Makakatapon pa ba kita? Kaya kita daw hininga pamusil, kapulisan ng gintatawag yan nga persons of interest. Amo hininga nasa nga ako, dapat maging decisive, malaksi, PNP, para itong sinisiring nga doubt, mga pagduda, ngan para itong sinisiring nga confidence, pagtapod, pagsandig itong bulupyo, diri madumitan. Kahit image niya na PNP, itapiktado. Of course, masaring kita, dito la ini Albuera. Yes. Tama. Pero, magmimiringaw na la. Diri. Magpakita na itong PNP leadership din na Region 8, waray tatahuban, waray sasamtuhon, malaksit investigasyon, ngan papapan matulon, kung ano't ira, aksyon. Waray naton nababatian nga sinisiring mga press statement, public statement, para iba Malacanang. Kung ano itong mga sinisiring pressing issues, napagawasin statement itong Malacanang. Ini nga hitabo, din niya aton dapit. Kita ka itong netizen siya na napakiana, kaya ang nangyari? Kapulisan naman itada nga gintatawag yan nga persons of interest. Marang kami itong usay nga implikasyon. Paano masisiguro PNP at kapulisan diri gagamiton na pamulitika hin mga politiko? Kaya no, natabo na iniya na. Diri kita nasiring nga, amo ko dito natabo, pero itdalagan niya na urustorya, precisely, it gintatawag nga persons of interest, mga membro itong Ormoc PNP kaman. Ngan kung natabo ini dito, nabuklula, kay may ada rigumok na natabo, pwede ini matabo kay mga lugar. Kumusta man? Diri ba ginagamit itong kapulisan di dat iyo lugar? Kay may da mga urustorya. Labi na niya sinisiri nga pakamang-kamang. Pakamang-kamang ay nalaki tayo pagin ipokrito, pabadil-badil. Di ba gagamitin itong kapulisan? Hinsinisiring nga, itkaaway, mamangnuan nga diri maka dropping, diri maka-operate. Kay may ginmamanduanin kung hino nga politiko nga makag-operate irala. Di ba? Mga suga dito. Amo nga nasiring ako, yan na nga mapasok politika, dapat it PNP magpakita nga waray hinigin uugupan, nga it PNP professional, mag-gios, kung ano tigin mamando, haire itong Commission on Election kay deputize sila. Mga suga dito. Pero kung nagmimiringaw, bagahin, ano ini? Ha? Ano't ginuhulat at PNP? Makuri ba pag-determine kung legitimate ang pagkatong kapulisan na Ormoc na Albuera, Barangay Tinagan? Makuri ba? Kaya ipapatawag man na ito Regional Director itong Colonel Arisa. Colonel Arisa, explain to us within 24 hours. May dakabay itong order. Di ba? Makuri, masin nga, mauro-oram kita. Pero kay basic, common sense, na-expect kita, naglalaong kita nga may ada, mga pagsayod,
may da mga aksyon nga himuon itong liderato it PNP. As I said, siring ko, maging decisive itong PNP. Para itong mga alinlangan, sinisiring nga mga duda, mawara. Kay iniya na, di rin na lang ni duda. May hitabo na. Imagine kapulisan ngayon, sinisiring persons of interest. Kaya una nga mga election-related violence, may na sinisiring nga private armed group. Ito nga mga pag. Amo nga ni nga, may ada nga ni pag-house nga probinsya, house nga lugar, ano siring itong kumilik, gindi-declare ito dida nga hotspot. Oo. Ano siring ni Kerwin Espinosa? Maupay igpay, larom itong Albuera, hakomilik control. Amo itong hangyo ni Kerwin Espinosa para itong seguridad mabantayan. Hairabong to itong Albuera. Ano man, binubuhat yan na itong PNP. Kaya akong pagkita, ini nga panawagan ni Kerwin Espinosa, may basihan. Kaya hiya mismo na pusil na. Di ba? Ngan, nag-recommend na ba ang PNP ngadto ha Commission on Election? Base ito nga panawagan ni Mayoral Tibet Kerwin Espinosa. Di ba? O kung di rin makaka-recommend, paano man natira binubuti na nag-i-evaluate na itong kabugusan ng sitwasyon. Kay, in the absence, hinanuman nga aksyon nga ginihimo, naduroy lang pagtikada mo it mga pakiana, hiton publiko. Amo nga, nadiriluwat kita nga itong PNP, maiipit. The only way nga para diri maipit itong PNP, magpakita nga decisive ni sweep, paspasay iraksyon, labi na. Hit-ira investigasyon. Kaya masaling yung publiko, mahina yung PNP kaya it mga dabi, persons of interest, kapulisan. Ano yun, may cover up? No, pwede makasiring itong publiko. Kaya, nakita man kita kung pati unan itong ibang mga nasod nagkakandakthin investigation. Every day may development. Oras-oras nga nalabay, may ada development. Karang sigo, nakita ka nga, may ada mga binubuhat nga aksyon. Pero kung sigit labay itong adlaw, kati mawaray development, nasa rin ka, ano ini? Gimpapatay itong issue, nga hingalimtan nala, naturally. I don't think so. Diri ka dada. Pero dapat magpakita itong PNP nga PNP diri nagpapakabuta-bungol hinsugad hini nga mga itabo kay nadadabi hini nagkakagawas pinangangaranan ng kapulisan. Nakita ko reaksyon nitong netizens, itong publiko nasa ring hiyay, hala, ano ba yan? Kapulisan naman itong, di ba? Ay, although ormok PNP ka man diyan na itong nahidada itol, pero ini nga paggagamit, kung amo naman la, so to speak, di bagyat natatabaw ibang mga lugar. Di ba? Kaya di rin, nagod mo ni private armed group yan na ngayon itong aada. Nanunumdum ako, didigihapon na kalbayog. May gihapon, nakakagawas ng mga raning kapulisan, nakakasuhan nga ni. Sanglit siguro, ipakita itong leadership itong PNP din hatong region nga madagmit ini umaksyon ngandiri ini matugot nga mamayag pag itong election-related violence. Kaya may mga rekomendasyon
siya rin ni mayoralty candidate Kerwin Espinosa, sana itong Albuera ibutang, COMELEC control. Ano naman it-update ini? Kay kakulog pa itong statement. Ginaariglar ba ini dito? Iko-consider ba ini? Gini-estudyohan ba ini? Di ba? Ito nga kapulisan. May ada siguro katungod itong leadership itong PNP kay Brigadier General Jean Fajardo dito sa Campo Crame, nagpagawas na ni statement confirming nga under the Leyte PNP kaman kustodiya hini ang kapulisan nga ginsisiring persons of interest. Brigadier General Jean Fajardo mismo nagluwas ito. Kung naglalawom kita, kakulupad ng statement, yan aliwat, may additional nga mga development, siguro makakaklaro na ang bahin doon liwat kung anon natabo. Lihitimo ba, legal ba ang pagkanto ng kapulisan sa Albuera? Kaya ang ira assignment aadto man la ha Ormoc PNP Command. Usay niya dako nga pakiana. Ang siguro diri ka na maihay doon pag biling hiton kabatunan hito. Ipatawag hi Colonel Arisa, may daba niya direktiba. Pagpadaray niya mga tao nga do. Ini mismo, kaya din naman na kustodiya itong Leyte PNP kaman, madagmit pagtito. Madagmit ipagklaro. Kay diri ini mga at large, under custody. Usa nga kaso, sinisiring nga, pag-agrabyo ni Kerwin Espinosa, siguro, magmamauro ito, kaya biling yan lawyer. O di ganit, piskaliya, magkakandak preliminary investigation. Well, ito nga process. Kung nag-i-inquest. Pero mapanig itong PNP, may dalawa trabahoon. First, pag-determine kung adto ba nga deployment nga do was legitimate. Nang kung legitimate, diin mag-emanate. Diin magtikang, kan arisa laba, o kung may na nagsugo kan arisa. Ito nga mga pakyanan, madali na kay i-arisa lang ito yung mapapakyanan. Didiliwat ang kapulisan, may daba iyo mission order. May daba directive ba yung kumandong barangay tinagaan. Karang sigun, tikan didan Webes, nag-Biyernes Kakulo, nakukuha ang taon mga statement. Nga nitong PNP, more or less yan itong PNP region, makakapagawas na ni statement. Kaya kinanglan maging decisive, maging swift. Kaya para may pakita itong publiko nga, waray niyo sa nang kahadlukan. Waray niyo sa nang kabarakan. Kaya na may na mga pakyana. Masisiguro ba nga magkakaroon peaceful nga eleksyon? Ini ba nga hitabo? Kinanglan, mawara ito naton kabaraka. Kaya di rin maghihimar. Mga sugad ito, di ba? And it is only the PNP and the COMELEC na makakagatagin assurance sa publiko. Amunit ginuhulat naton niya na. Of course, si Richard Gomez, kinanglan magsayod. Ito nga ira luwat, para luwat ito ira side. Pero may ada, PNP nga panig, nga kabugusan. Kinahanglan mawara. Bisan buting nga pagdudat publiko. Kaya diri, harumamay niya na. Kapulisan nini nga mga sinisiring nga persons of interest. Kung private armed group, bangin masing leto publiko. Hala, hinuman nga politikot nagtatagihe ito. Pero kay ini kapulisan. Karang sigon, under initong PNP, bisan man kunit na supervise sa era Ormoc City PNP ka man, under it local government code, itong LGU. Pero may ada hakabugusan, overall power, itong national government. Amo nga nasiring kita nga, may pakita at PNP nga
transparent ra, ni pinanginano dayon, ngan makaghatag in assurance itong publiko, nga waray sadang kabarakan. Unta, himuon ini, ito naton liderato itong Philippine National Police. Suggestion lang ni natin. Kay gusto naton mabuligan itong aton gobyerno nga itong tinguha maging murayaw, maging successful, itidaraon nga eleksyon. Ngan ma-assure kita nga ini, isolated lang ini, nga di rin na ini mauutro. Mahahatag mo lang ini nga pagtapod, nga pagtuo itong publiko kung nakikita nga may niyo aksyon nga binubuhat. Di ba? Ano man? Ano itong accountability ini? Ano itong era? Sinisiring nga baratono ni niya na. Ito nga mga bagay, mga basic nga mga kuan. Nga unta itong PNP diri mapakyas. Kaya na may adana igin-iisa nga pakiana. Ngan ini nga pagpakiana, makanit na ini nga rin pagduda. May istapla ito kung magpakitahin malaksing aksyon it liderado itong PNP. Kay kung nataboy ni didto, Albuera, masaringit publiko, it can also happen haybay mga parte itong Region 8. Ngan buyag nga ni, maupay nga niya na, nga kalbayog. Puwera de los Buenos. Waray naton nababatian, nga mga rigumok o anuman nga samok. Didiliwat yan na inilugod na Albuera. Di ba? Pero amoy ni kasangkayan, ginahisgutan nato nini, kay amoy niya na ang panguna ng ginadakuy nga issue niya na nga simana. Bisan nga ni kami ha media, mabalhin na namon atensyon nga duhini nga coverage dito ha Albuera. Kuhan na atensyon namon nga duhini kay siring pa national news ini, naging national kay Kerwin Espinosa darahan iya pag-amin nga hiya in drug lord han igpatuban ni former President Rodrigo Roa Duterte ang war on drugs. National figure na Kerwin Espinosa. Damot nangingilala sanglit han bumoto ang notisya nga pinusilhiya ang mga news organization may pagawas hini nga notisya. Karag sigon usay ni nga dako nga notisya. Maupay na lang nakatalwas Kerwin Espinosa. Ang amoy ni nga damon lotit nag-aalin susunod, damon nagsusubaybay. Kay damon pinanikalasan nga ang ginsisiring nga person sa interest, kapulisan nga yan. May ada pa. Nagkakadadabi nga mga opisyal. Ngandiri nahigagawas, nangangaranang gihapon ni Congressman Richard Gomez nga ni Mayor Lucy Torres. Ay siring pa ni Kerwin Espinosa, it may adala authority pag mando itong kapulisan na ormok PNP gaman, it mayor nga nitong banay ni nga congressman. Well, huulton natin itong side liwat ni Mayor Richard Gomez para kay dire itong issue kumplito nga nitong istorya kumplito kung side la hit kaluyo itong naibabatian. Pero gusto namon unta it side liwat ni Richard Gomez mabatian. Sanglit, we can expect another discussion nato ni nga topic dili itong tiarabot nga mga adlaw. Kung itong PNP magpagawas na ito ni restatement, kung itong kampo ni Richard Gomez ni Mayor Lucy Torres makagpagawas gihapon itong i-restatement, may kalabdanan hininga issue. So, kasangkayan,
Wari na sa buta. Ha? Ah, kuwan na liwat. Alas 10, 17 na. Ha? Inin magtigan kita siguro mga 9:30. So mga sobra na kita. Almost, nirani na kita 1 hour. Ito na doon pagkaurusa. Yan na. Susukaron talanay. Ha? Anak kay buwas, Sunday, magsasarit ako nga, di rin anay niyo ikakaupon para kita broadcast buwas. Mamalik kita, dito lang itong Lunes. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, ngan Biyernes o Sabado. 6 days, 6 times kada semana. Ito natong pagkakaurusa. Ha? Oo. Ngan pwede, mahangyulot ako pag-subscribe, hining aton YouTube page. Ngan kung baga haiyo pag-view, mag-like gihapon, o sumatan naton itong iba nga may dakita hining YouTube page nga pwede naton subaybayan. Ha? Matagadlaw para itong discussion itong mga issue. Gusto ko pa ma-improve, maparopay hining aton live broadcast. Sanglit gusto ko mamatiluwat kung ano itong iyo suggestion, ano itong iyo igahatag nga advice, ano iyo comment, mamangmati ako nga ikalilipay ko ito, mabatian tikang haiyo. Kay nagtutuwa ako nga duruda mo nga ideya, mas makakagpaurupay pa. Ha? Baka pwede ito maupay akong, pero para iyo diri, bisan itong oras, sakto ba niya, 9 o'clock, 9:30, pwede ako, ma-adjust ako, depende itong iyo, suwestyon, ng rekomendasyon. Di ba? Oo. So karon tala na yun na natong pagkaurusa, ha? Oo. Damong salamat. Ako Hinil Globa. Happy weekend. Maupay nga gangan unta, ang grasyahang Ginoo, matakamtaman naton, upo dito naton mga pamilya. Thank you and bye-bye. Bye-bye.